Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, біліп жүрмін деп жазыламыз. Иә. Макдональдс Академияда, Сәтбаев көшесінде, мына жерде мост бар. Иә. Ашылғанына көп болған жоқ. Сол 2022 жылы 1-2 жыл болған болар. Иә, мына жерде Дина написатында музыка колледжі. Иә. Так, такие жол. Макдональдс. Кішкентай болса да, іші нормально. Адам, я көпір, жай көпірі. Так. Макдональдс. Машина мен болса 24 сағат алып қойды.